Reta ukai dipinta tua badu agi bepeda. Entegal apai indai nadai agi tua begulai indu tua awak ke semina nyadi ke kenang. Eh, salah ya. Beserara meh tua bujang. Taja pan tua enda sanggup nerima. Simpan meh kenang pengerindu tua. Awak ke semina nyadi ke pengingat aja. So aku ngambi intro dulu sekali jalai chord lah. Perlu jampat timing nya au. Chukup merinsa aku sentuh kira ku enda nemu mutar ke pekara tua. Apai indai. Nang kai lekat telefon ku. Aku kena na padam ka. Padam ka? Enda aku ka ka ke padam. Ka ba padam nya hmm. Ingat ke lirik ka ataupun leka belagu na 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 aja. Enda ingat. So leka belagu. Na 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 la lagi enda temu iya ti lagi chorus nya lagi. Hmm. Ai ku bela padam. Au ti bela ngagai sida agi ulih ai tau. Nya ukai ti dikedeka, ukai dipinta, tua baru agi bepeda. Entegal apai indai enda nyadi tua idup begulai. Enda sengaja aku ngelengkaka nuan. Enda sengaja. Alai, pia baru. Sigi selalu kenya tu, sigi selalu macam secara aku record nya. Kena kalai lagi baru tu. Minor tu dah. Bisi salah ka? E tu dah. F rasa B tu rasa salah. F na. Dia apa lagi F rasa. Ah nya meh ku. ku baru. Apu nya lain lagu nya. Bersara Bersara Aku. Enti iya ok lagi baru tua terus program ulang balik chorus. Ah tu ngiga iya ke chorus lalu engka sesal. Ku rasa D minor nya salah nama tu D minor. Nya meh aku rasa F iya. F minor F minor. Cuba. Ketegal apai indai enda nyadi. F F minor lah. F flat minor. Ketegal apai. Ketegal apai indai enda nyadi. Pasal J iya. Ketegal apai indai enda nyadi. Enda enda enda. Ketegal apai indai enda nyadi. Ketegal apai E dah. E dah. enda nyadi. Ai salah. Ketegal apai indai enda nyadi. Ketegal apai indai enda nyadi. Ketegal apai D minor. indai enda nyadi tua begulai. Macam mana sikit kan nadai. Nadai ke? Okay, tu dua tiga reference. Chukup merinsa aku suntuk kira. Ku enda nemu mutar ke pekara tua. Aku asai ke nadai kedap nyawa. O Petara dinga meh ke sebana. Baka ni chara tua tu bujang deka jadi idup begulai sama. Aku ambai udah nadai daya ka ngelengka ke nuan ambai ayam mata. Beserara nya ukai ti dikedeka ukai dipinta. Ai. Oh salah. Mula pun baru iya. Rangkap ketiga kan? Ah, rangkap ketiga. Ah, salah. Nyu anu chorus ku tadi. Hah? Dia langsung sarak ya. Maksud ah oh, ya meh. Aku lu ke chorus nah ingat ku ulang ke baru. So masuk part 3 yo. 1, 2, 3. Ai nama mesti nyawa aku dah. Oh. Okay, tok, tok. Udah rakam. Aku udah rakam. Chukup merinsa aku suntuk kira. Ku enda nemu mutar ke pekara tua. Aku asai ke nadai kedap nyawa. Oh Petara dinga meh. Ai. Ai nya iya. Pra chorus nya iya. Ni? Pra chorus. Cuba nyebut perkataan chorus. Nama chorus ah? Tapi chorus nya beserara ah. Dah nya dah second. Kan tua kan tadi nya tua rangkap ketiga nya tua nyu ngagai baka ni chara tu tadi. Masih tadi kan ku madah dia tadi copy paste iya ke mula pun tadi. Lalu betul tu damai ke baka ni chara tadi. Baka ni chara tu kan. Iya kelas tadi. Ah, tu okey. Kan tadi ko ulih madah aku ulang baru. Tapi ulang iya keto tapi tu tadi kami iya keto rakam dia tu tadi. Iya bokot music ah. Iya ke sebenarnya iya dua dah. Sebenarnya masuk ke resmi saya ulang baru antara dua itu tapi tu pilih tu tadi. Faham? Faham. Ah. Tapi nya tadi nya ngulang tu kan udah tu udah nya tu bahu. Laban nya nyadi aku ka mai ba sentang tu. Alu terus kita deh. Alu terus kita. Tapi nya tadi ukai bunyi ke chorus dinga ku. Ukai bunyi chorus dinga deh. Hmm ukai. Nya ke tadi ke chorus nya nyadi. Tau lah chorus kan. Ah untuk chorus. Tapi tadi nyu bunyi tin antara duit tek tau. Nya. Tau lah. Tau lah saya chorus tu tau lah. Tau lah saya chorus tau. Nah, tau lah. Asal ku solo aja tadi. Solo tengah. Lepas tu tadi nya ngulang dia baru. Ba. Sampai solo tengah tau lah chorus. Dua, tiga. Beserara nya ukai ti dikedeka, ukai dipinta tua badu agi bepeda. Tang tegal apai indai enda nyagi tua idup begulai. Enda sengaja aku ngelengkaka nuan. Enda sengaja aku muai nuan ambai. Tang tegal tua sama enda disagi.